Yawqghaq navluf yasiq-eu mae. Smrmuiq maqaer, tsawrshaq maqaer, aqyawf guiqlanq nar yasiq mae. Maqjanr dzeur nya, sherdzae-anr pyur nar jir maqzanr dzae nya. Daefle-eu arnan siqnya lof-aer maqsiq nya. Shir-eu arnan, Kaqmiqzanr khoertav yawdaef daefluf ngae, aqjeq-anr noeqtmq taq-awr daefle. Noeqtmq taq-eu jeq mr nya shawr ma lor. Aqyawf myavngae yawkawr mr yawq. Mirtsaq khoertav daefluf tsawrhaq, yawqghaq navluf yasiq-eu mae. Smrmuiq maqaer, tsawrshaq maqaer, aqyawf guiqlanq nar yasiq mae. Maqjanr dzeur nya, sherdzae-anr pyur nar jir maqzanr dzae nya. Daefle-eu arnan siqnya lof-aer maqsiq nya. Shir-eu arnan, Kaqmiqzanr khoertav yawdaef daefluf ngae, aqjeq-anr noeqtmq taq-awr daefle. Noeqtmq taq-eu jeq mr nya shawr ma lor. Aqyawf myavngae yawkawr mr yawq. Khoerarnan aryamq keuvlar nar, mr paq ghae-eu jeq maqza mr-eu taef maqngeur, zanoeq shaq mae. Pyur nar jir maqzanr dzae nya. Daefle-eu arnan siqnya lof-aer maqsiq nya. Shir-eu arnan. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma lawr. Laqkhaq caer mae de. Iqnan khawfni-aq, tiqpov cawq ya cawq taflar hawr-eu Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr bae ghoe-awr nae ghaq ya yurgeuf lar-eu mirnae lawr. Hawluf-eu yawqghaq navluf-anr maqaer hawr-eu, jeqnan paw ไลฟ์สด bae hawghof lar deuq yawqghaq navluf maqkaq lawr. Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar of jeq yawqghaq navluf-eu la khoertav keuvluf de. Nymrshawq aryamq lafkhoer nar heugar deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-eu aryamq lafkhoer nar, Miqyaer-anr siqnya lar-euq tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu tsawrhaq pyeuflar-eu lafkhoer, muiq-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf gar heugar deuq-anr garkawv heulof-aer gar tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar-eu ma. Teumirnae-euq aqduimaf heugar deuq-anr aqnymr-anr ไลฟ์สด bae hawluf deuq maqaer hawr-eu jeqnan hawkhof lar deuq-anr khawfni heulof kurcawq ma lawr. Aqduimaf Miqyaer dawqkawq-anr bae maqnar-eu, maqnar haqlar-eu siq khoer heugar deuq-anr aqduimaf dawqcar car-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr nae ghaq tiqkawv lof yurgeuf lar kar-eu. Nymrshawq car mawf-eu dawqcar nar, Miqyaer-aq yawmuiq mae laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Dawqcar-eu bymr car-awr nae tiqkawv lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma lawr. Miqyaer-aq zawr-aer muiq mae, ngaq-euq khoertav. Miqyaer-aq zawr-aer muiq mae, ngaq-euq nymrjir khoertav. Miqyaer-aq zawr-aer muiq mae, Ngamaf Kalizaq armur khoertav, Miqyaer aqzawr ma-aer, Miqyaer aqzawr ma-aer muiq mae. Miqyaer aqzawr-aer muiq mae, ngaq-euq khoertav. Miqyaer aqzawr-aer muiq mae, ngaq-euq nymrjir khoertav. Miqyaer aqzawr-aer muiq mae, ngamaf Kalizaq armur khoertav. Miqyaer aqzawr ma-aer, Miqyaer aqzawr ma-aer muiq mae. Miqyaer-anr jaceuq ma, Miqyaer aqzawr-aer muiq mae. Miqyaer-anr ciqgor-awr, aqyawf tsawrmyanr jaceuq. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawv nae uqduq tanq ma. Miqyaer aqzawr ma-aer, Miqyaer aqzawr ma-aer muiq mae. Miqyaer aqzawr-aer muiq mae, ngaq-euq khoertav. Miqyaer aqzawr-aer muiq mae, ngaq-euq nymrjir khoertav. Miqyaer aqzawr-aer muiq mae, ngamaf Kalizaq armur khoertav. Miqyaer aqzawr ma-aer, Miqyaer aqzawr ma-aer muiq mae. Miqyaer-anr jaceuq ma, Miqyaer aqzawr-aer muiq mae. Miqyaer-anr ciqgor-awr, aqyawf tsawrmyanr jaceuq. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawv nae uqduq tanq ma. Miqyaer aqzawr ma-aer, Miqyaer aqzawr ma-aer muiq mae. Miqyaer-anr jaceuq ma, Miqyaer aqzawr-aer muiq mae. Miqyaer-anr ciqgor-awr, aqyawf tsawrmyanr jaceuq. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawv nae uqduq tanq ma. Miqyaer aqzawr ma-aer, Miqyaer aqzawr ma-aer muiq mae. Miqyaer aqzawr ma-aer, Miqyaer aqzawr ma-aer muiq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr muiqnaeq laf-euq mirnae ngamaf nawq-anr guiqlanq huiqma de. Ngamaf-euq daefzir maqaer, ngamaf-euq zawqjir-anr maqaer, dawqtawvluf khoertav nawr muiqnaeq laf-euq mae. Aqda Miqyaer-or, yawqjeq yawq navluf khoertav navmaqtser-aq, nawq-euq gaq-eu jeq ngamaf-euq daefzir khoertav keuv-awr nae, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, nawq-euq guiqlanq yawdzanr nae ngamaf-anr kakhof naeqlaf-eu mirnae, huiq-aq ngamaf-euq daefzir arpoeq baw duidui-awr, nawq nae-euq arpoeq maqsawr nyani ngamaf daefzir-anr sawr naeqlaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer nawq-euq dawqkawq-anr ya narhaq lar-eu laer ghae-eu yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ovsiq ovshawq nyani, nawr Yawsanr Miqyaer ngamaf nae jawr nae bosav sheuqghae naeqlaf. Yawqghaq navluf nawq-euq dawq yagaq-awr ya narhaq-euq khoertav, Yawsanr Miqyaer nawr gar mr-awr, nawq-euq lafkhoer ovsiq ovshawq nya lar, nawq-euq lafkhoer huiqlar manrlar nyani, aqkaqzaq yawqghaq navluf khoertav, aqgeu deuq-anr aqgeu meuq-anr jawr nae ya narhaq-euq maqkaq, Miqyaer-or, nawr gar mr naeq-awr, aqkaqzaq khoertav guiqlanq pyeuf-awr, aqkaqzaq nawq lafkhoer huiqlar manrlar-awr, aqkaqzaq nawq-euq lafkhoer ghaq khavlar nya-awr nae guiqlanq pyeufnaeq nya-eu tsawrjeuq pyeufnaeq nyani, Miqyaer nawr nymrshawq aryamq lafkhoer ngamaf khoertav sheuqghae naeqlaf. Dawqtawvluf Yeqsur-euq tsawrmyanr bof guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqduimaf teu-aq, aryamq yur-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq nymrshawq aqduimaf-anr aqjox-aer keuvlar nya laer, aqduimaf-anr jov-aer gaq keuvle-awr, Miqyaer aqduimaf-anr aqgeujeq zmq mawf-eu nga, aqgeujeq laer aqjox-aer aernaeq mawf-eu nga laer aqduimaf dzawgeuf lar kar-eu lawr. Nymrshawq aryamq heugar deuq-anr bae ghaq yurgeuf mawf-awr nae aer-euq, aqduimaf-anr bae-euq ghaq bifnaeq mawf-eu heugar kawv nar, Kali-euq lafkhoer huiqlar mawf-eu tsawrhaq pyeuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui-anr ghaq bifnaeq mawf-eu mir-a. Hawluf-eu maernmr cawq baqmaf deuq-or, aqduimaf-anr heulof narhaq mawf mir de. Iqnan nymrshawq aqnymr aer ma. Hawr-eu dzeur yaf-eu garkawv-anr khawf nae aqduimaf yawqha-eu daefzir-anr yawqha hawkhof ir-awr, aqduimaf marmarni Yeqsur Kali-anr siqnya-eu, Yeqsur Kali-anr nae, Yeqsur Kali aqdui-anr gaq-awr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu gar, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq aqdui za-awr nae, Miqyaer nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu gar, aqdui Miqyaer-euq kakhof jeq-anr ovsiq ovshawr-awr hageuf maqlor laer aqdui yawqhar yawqha bi narhaq khof, yawqhar yawqha bi narhaq khof mawf-eu nya lawr. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqduimaf Miqyaer lafkhoer, Miqyaer-euq kakhof jeq-anr Yeqsur Kali nae darkawq lafyaq khoertav aqdui-anr gaq-awr nae aqdui-euq gharduq kamq shir-euq mirnae aqdui kakhof jeq za-euq ma laer janlar. Miqyaer nae aqdui-anr kakhof jeq-anr ovsiq ovshawr-awr Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu nar, kakhof jeq za dzeur-euq tsawrhaq teu-aq, Miqyaer-euq lafkhoer maqhuiqlar-eu-aer maqjir-a. Aqjox ghae ngar laer-eu nar, zaq tiq ghaq aqma-euq uqma lafkhoer nae daefdov le-euq nar, aqyawf-euq aryamq arlawr tsaq ngae arlawr arlawr-aer aqyawf tiv aqyawf zaq khoerghaq huiqlar-eu jeq-aer, aqduimaf saflar pawjir ni Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf lar-euq nar, zaq khoerghaq aqma uqma nae daefdov le-eu jeq-aer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqduimaf jir ni yawshuif shuif laer daefdov lar-euq jeq pyeuf-eu mae. Saflar paw daeflar-euq jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae-euq saflar paw daefdov le dzeur-euq tsawrhaq nar, yahuiq yamanr lar-eu mae. Aryamq arlawr tsaqlar ngae, Miqyaer-euq lafkhoer dzardzaq dzaq-eu lafkhoer, zaq aqma lafkhoer nae daefdov le nar, aqcoer dawr, aqcoer dawr-euq nar, khawf yawpyaev dzaqnya lar, khawf yawpyaev dzaqnya lar-eu nar, khawf arcuiv ghanr lar-euq khawf ghoeq dzaqnya lar, hawr-eu khawf yawghanr dzaqnya lar mae. Heu aqgeujeq arbar mawrlar nga laer nar, zaq tiq ghaq arlawr arlawr-aer zaq pyeuf lafkhoer huiqlar manrlar garkawv mawrlar mae. Khoerlof-aer durni, aqduimaf Yeqsur Kali lafkhoer daefdov lar-euq nar, Yeqsur Kali-euq kakhof jeq-anr ghovshaw lar-euq nar, aqduimaf jir ni Miqyaer-euq lafkhoer daefpov daefpar lar-euq mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer nae daefdov le-euq mirnae, aqduimaf jir ni shiqshaq jir pawdzaeq-aer saflar paw khawf ni-aq, arlawr arlawr-aer Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar khoer, Yeqsur Kali-anr bae janlar hageuf lar-euq nar, guiqlanq shar-eu yashar nya lar, Jarlif gui-eu yagui nya lar. Aqduimaf arlawr arlawr-euq Sanqpaq Miqyaer lafkhoer saflar paw jir ni ngeur dzaeq ngeur dzaeq, aqyawf tiv aqyawf arlawr arlawr-aer yahuiq davlar-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf tsawrhaq yawqghaq navluf, aqduimaf heugar aer ma, Miqyaer dawqkawq yagaq-eu deuq yawqghaq navluf-anr bae aqdui-anr narhaq khof hawsher. Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq, aqduimaf aqgeu tiv-anr jawrluf te. Ngar aqgeu tiv-anr Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar-eu lafkhoer nae aqgeu tiv-anr jawr-eu nya laer, aqdui-anr yawqhar yawqha narhaq khof hawsher. Teumirnae Miqyaer lafkhoer kakhof jeq za-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu deuq nar, aqjox-aer aqgeu tiv-anr huiqlar manrlar mawf-eu nga. Aqjox-aer ghae-eu aqghaer shaevdzeuf ya ur-eu nga. Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu tsawrhaq nar, aqjox ghae-eu aqghaer arnaq, aqjox ghae-eu aqghaer shaevdzeuf ya ur-eu nga laer, aqduimaf yawqhar yawqha anr mya laq maqanr nya laq laer pyaev tser pov tser khof hawsher. Nymrshawq ghaq bifnaeq mawf-eu garkawv nar, Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 17 yawnyir 10 hawr nae 11 nyiq deuv-anr heugar ghoe-awr nae ghaq bifnaeq mawf mya de. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 17 deuvzaq 10 hawr nae 11-anr aqjox aer-eu nga laer-eu nar, uqcif cifle-euq naeq-aer jan-eu tsawrhaq deuq Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr Beqlir meuq-anr tiqpov taef-aer bi ir-euq mae. Aqyawfnyaf khoergar irkeuv ngae, uqduq tanqnymr-anr le-euq mae. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq navmaqtser nuima lar-eu pantaq-awr, guiqlanq dawq-anr nuima keuv-eu lafkhoer narhaq-awr, Pawrluv nae aer-euq khoer tsaq-eu maqtsaq-eu siqduq larni, yawqnan navluf Jarlif-anr guiqhaw luf-eu mae laer, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq ghaqkhaer sanqbof-anr heulof-aer bofanr taq-euq mae. Aqjox ghae nga laer, heugar deuq-anr Kali-euq lafkhoer huiqlar mawf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox ghae nga laer, aqghaer arnaq heugar deuq-anr bae arcuiv heumyav jeq mawrlar-eu nga lawr. Teumirnae aqduimaf heugar deuq dzawgeuf lar kar-eu, Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu tsawrhaq heu aqjox ghae nga. Heugar deuq nymrshawq ghaq bifnaeq mawf-eu aqghaer arnaq aqghaer shaevdzeuf aer ma, nuima taqjeq taqkawv maqaer, heu heumyav jeq lafkhoer aqdui-euq daefzir-anr bae mr mir-a laq laer tiqpov aqdui pyaev tser povtser haw de. Jarlif heudeuq-anr ghoe-awr nae ghaq ya yawgeuf ngae, ngar heugar deuq-anr heumyav jeq aer ngae, aqdui-euq daefzir-anr bae mr mir-a laer aer-euq nar nmr-aq, Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu tsawrhaq pyeuf nga laer dawqtawvluf laer maqngeur-eu khawf nya, daefzir-anr bae Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar mawf nga laer mawrlar-eu daefzir tiqzir pyeuf nga lawr. Naqba tif, Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu tsawrhaq aqjox ghae nga laer aer-eu nar, aqyawf-euq nuima lafkhoer siqnya mawf-eu nuima mr mae. Aqjox-aer siqnya mawf-eu nga laer aernar, aqgeujeq siqnya mawf-eu nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv siqnya mawrnya mawf-eu mae. Aqgeu deuq-anr aer nga laer nar, deuvzaq 11-anr heugar deuq aer-eu, khoergar jawr-eu, khoergar jawr-eu nar, Beqlir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq aer de. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq navmaqtser nuima larghov pantaq-awr, pantaq-awr laer aer-eu dawq heudawq-anr bae aqduimaf ghaq yurgeuf lar kar-eu. Heugar deuq-anr hawlar-euq nar, Beqlir meuq-eu jawr-eu tsawrhaq heudeuq aqgeu jeq ngar laer aernar, heu-aq, Yurdav-euq tsawrhaq pyeuf-eu deuq-a de. Yeqsur Kali-euq garkawv aqyawfmaf siqnya lar-awr, Yeqsur Kali-euq garkawv aqyawfmaf yagaq ngae, aermawf-eu nar, Yurdav-euq zanr maqtawq ni Kalizaq geuflar-awr parlar-euq deuq. Pawrluv aqyawfmaf Beqlir meuq-anr jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq heudeuq aer ma, Beqlir meuq-anr jawr-eu gar heugar irkeuv-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq teu maeqnaeq ngae, aer maeqnaeq ngae, Beqlir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq heudeuq nar, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu deuq-eu Yurdav-euq tsawrhaq deuq navmaqtser aqyawfmaf nuima larghov pan-awr nae, aqyawfmaf-euq nuima larghov pan-awr nae aqyawfmaf hageuf gar mawrlar. Teumirnae-euq aqyawfmaf nuima larghov pan-awr nae hageuf khoer aqgeu jeq aqbar mawrlar nga laer nar, ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-eu khoer ngeur nga laf maqngeur nga laf laer aqyawfmaf siqnya mawf-eu nuima khoersiq-anr, maernmr deuq-or, maqsiq. Yeqsur Kali-euq garkawv, Yeqsur Kali-anr darkawq lafyaq khoertav kamq shir-euq garkawv nawr janlar danqbae ngae nan, aqjox-aer aqgeu pawdzer dzaq-anr aqsurghaq nae maeqnaeq lar-eu gar, aqsurghaq nae ngaeq-eu gar yagaq-awr nae, nawr janlar-euq ngar janlar-euq khoer nuideuq maqsiq nya nga, nawr hawr nae ngar maqngeur nar. Yawqha daefzir-anr yawqha garkawv-anr bae sharnoeq sharsawr hawkhof ghae ngae, nawr hawr ngar Yeqsur Kali garkawv teu siqnya mawf siqnya mawf-aer, Yeqsur laer kur heughaq aqsurghaq lar le laer, ngaq-anr siqduq mawf mir-a le laer, nawr siqduq mawf-eu nuima heusiq pi-awr nae, nawr povtser-euq lafkhoer Yeqsur-euq Kali siqnya mawf-eu nuima heusiq nawr piluf ma laq? Nuima heusiq piluf ngeur lawq nar, Beqlir meuq-anr jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq heudeuq lof-aer dur-eu nuima heusiq nawr piluf nga laer nawr mawrlar mae. Maqngeur nar, iqnan nawr Kalizaq laer tsawrmyanr pi nae jawr-eu heu, Yeqsur Kali-anr maqsiq duq ni, maqhageuf ni jawr-eu Kalizaq taef-aer tsawrmyanr pi nae jawr-eu Kalizaq tsawrhaq arghaq pyeuf la? Heulof ghae-euq nar, nawr Yeqsur Kali-anr siqduq mirnae Kalizaq geuflar-euq maqngeur nga. Heulof ghae-euq nar, nawr zanr oer tawqtawq jawr-eu khoer guv-eu gav-eu lafkhoer yajawr-eu mirnae, maqngeur nar, tiqjeq aqnav nae caevbuq mawf-eu caevdzeur mawf-eu mirnae, maqngeur nar, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu aqgeu zanr khawf ni-a tiqzanr yatawq mae laer yatawq-eu mirnae, Kalizaq-euq zanr laer aer teu tiqzanr tawqbuq-eu gharduq nawr tawq-awr nae jawrluf te laq? Maqngeur nar, nawr aqjox ghae-eu tiv-anr jawr nae, aqjeq mirnae Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu ghaq pyeuf le. Zanr heu zanr maqtawq nar, yawqzanr yawq yatawq mae laer nuima heulof-aer pi nae, aer-euq piluf-eu mirnae Kalizaq-euq zanr laer tawq nae nawr jawrluf te laq? Heulof ghae-eu nawr heulof ghae nuima piluf nga lor. Heulof-aer nuima piluf ngeur lawq nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer marmarni siqduq mawf-eu nuima heusiq nawr maqanr lar siq, maqanr nya siq. Nawr hawr-eu ngar Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-awr, Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq ngae, nuima-anr shaqdaef shaqnar maqanr-eu heu-aq, aqgeu jeq mawrlar-eu nga laer nar, kakhof jeq-anr maqov shaw nga laer mawrlar-a. Teumirnae kakhof jeq-anr ov siq ov shaw-eu tsawrhaq nar, Miqyaer-euq dawqkawq aqdui-euq daefzir-anr ga keuvle ngae, siqnya mawf-eu nuima khoer siq anrlar. Maqsiq, nawq-euq jawrduq paertsanr nawr jawrluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv-anr bae ja sawr ngae maqaer, nawr nuima-euq lafkhoer siqnya mawf siqnya mawf-aer, heughaq ngaeq-eu garkawv heu, Yeqsur Kali heughaq ngaeq-eu garkawv heu ngeur ngaeq-eu mae laf le, heughaq ngaeq-eu heu maqngeur gar ngaeq-a laf le, heughaq ngaeq-eu heu ngaeq banq ngaeq banq-aer, maqmar mar mar-aer ngaeq-a laf le laer, nawq-euq nuima lafkhoer heulof-aer narhaq dawq jav mir-a laq? Maqngeur nar, or Miqyaer dawqkawq heughaq nae ngaeq heu byaq-eu jeq-aer coer ov ni ghaenya le laer, Miqyaer dawqkawq aertaq lof-aer lawr. Miqyaer-euq dawqkawq heughaq ngaeq-eu heu marjawv ni tmqjawv ni ghaenya le, ngeur mir-a le. Yeqsur Kali-anr jan-eu nar kakhof jeq za-eu mae de. Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr bae Miqyaer cawba-awr nae-euq guiqlanq za-awr guiqlanq pyeuf-eu tiv-anr keuvni aqyawf-anr ngaeqghae-awr, Miqyaer-anr tanqshar-eu tsawrhaq-anr Miqyaer cawba mae le laer, aqyawf nae heughaq nae ngaeq-eu garkawv heu ngeur mir-a le laer, aqdui-euq nuima-anr heulof-aer aqlar mir-a laq? Aqdui-euq nuima-anr heulof-aer shaqdaef shaqnar anrlar-eu mir-a laq? Teumirnae-euq Beqlir meuq-anr jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq heudeuq, ghaqkhaer Pawrluv nae aqyawfmaf-anr bae Miqyaer dawqkawq maeqghae ngae, ngaeqgaq ghae ngae, aqyawfmaf siqnya mawf-eu nuima anr-eu lafkhoer pi-awr nae-euq siqnya mawf siqnya mawf-aer ngeur dzaeq ngeur dzaeq-eu, ghaqkhaer Pawrluv-anr nae-euq siqlav aqnyaf nae ngaeq-eu dawq-anr aqyawfmaf ngeur dzaeq-aer pyaev tser mawf-eu mae. Teumirnae aqdui-anr narhaq ghoflar sher nar, aqduimaf Kalizaq geuf-eu byanlar-euq lof-aer durni, Jarlif-euq lafkhoer, Jarlif-euq garkawv, Miqyaer-euq garkawv teu aqduimaf arnavni siqnya le. Ardanq bae-eu sanqbof-anr nae panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni, aqduimaf arnavni ov siq ov shaw le. Aqduimaf armyavni-euq Jarlif lafkhoer garkawv noeqtaq nya le. Maqngeur nar, Jarlif-euq lafkhoer ardanq bae-eu sanqbof-anr nae tafler-awr nae, Miqyaer mqmir bae-euq, boeqboeq luvluv bae-euq dawqtawvluf armyav nan bae-euq la? Heu-aq, Kalizaq pyeuf danqbae lar, Yeqsur Kali garkawv-anr bae siqdanq bae lar-euq nar, garkawv heulof-aer ya dzawgeuf-awr ya siqnya-eu ya ov shaw-eu mae. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer aernaeq-euq Miqyaer-euq guiqlanq mirtsaq khoertav bi byan hawq-ir bi ga hawq-ir ni gharduq, Miqyaer nae-euq kurdanq bae-eu tsawrhaq arghaq khoerghaq jeq laer kur-a le laer, Aqbyaqhaq laer kur-a laq? Maqngeur nar Miqyaer nae kurdanq bae-eu ghaq Yaqkov-anr kur-aq laq? Yaqkov-euq aqli Aqbyaqhaq laer kur-aq laq? Maqngeur nar, aqduimaf-euq daefzir-anr Jarlif-anr maqsiq ov shaw maqov shaw-eu nar, laer-euq tanqpov sirlar-euq Aqbyaqhaq-euq aqli-aq Noraq laer kur-a le laer, Yaqkov-euq aqli-aq Irtsav laer kur-a le laer, maqngeur nar, Noraq-euq aqli-aq Noraq aqjeq laer kur la? Maeqturseqlanq laer kur-a laq? Laer ghawqmya pov noeqzanq noeqzanq-aer uqduq danqdanq maqsiq larni, yawkaf yawsiv-aer noeqdanr-eu, noeqdanr-eu maqnoeq, nuinoeq maqnoeq paef nyani, maqov shaw nyani, garkawv ghawqmya kawv heulof jav la? Maqngeur nar, Jarlif-anr maqov siq maqov shaw-eu nar, Aqbyaqhaq Mawrlirya gawqjawq-anr lawr-euq aqsurghaq lawr-aq, Irsaqmeqlav lawr-euq gar uqdur nya le, Yaqkov lawr-euq gar uqdur nya le laer, haeq heulof-aer aqduimaf heulof-aer noeqsiq, noeqsiq-eu lafkhoer noeqkaf-awr noeqzanq-awr maqnoeq shaw nyani, yawkaf yawsiv-aer heulof-aer jawrluf jir jawr-eu-aq. Teumirnae-euq Jarlif-eu lafkhoer aqduimaf arnavni siqnya mawf-eu nuima piluf le. Nawr Miqyaer-anr ngeur dzaeq-aer, Miqyaer nae kakhof-eu guiqlanq yawdzanr aqdui siqduq-awr, Miqyaer nae aqdui-anr gaq-eu gar aqdui noeqsiq noeqmawr-eu nar, Sanqpaq Miqyaer nae-euq zanqler paq-aer ghae-eu janr-euq dawqtawvluf Jarlif-eu lafkhoer aqduimaf ov siq ov shaw nya paq-aer ghae-eu mae. Aqduimaf arlawr arlawr-aer sharnoeq sharsawr dzawgeuf-eu lafkhoer siqnya mawf-eu nuima heusiq pi-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv nae Beqlir meuq Kalizaq-anr Yurdav-euq tsawrhaq-anr maeqnaeq-eu ngae aqyawfmaf pyaev tser pov tser jeq-aer, aqduimaf iqnan Yeqsur-euq maeqnan cantae lar-euq tsawrhaq pyeuf nar, kakhof jeq-anr ov siq ov shaw nar, Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq ngae, aqduimaf siqnya mawf-eu nuima heusiq ya anr-eu mae. Siqnya mawf-eu nuima heusiq ya anr lof-aer durni, aqduimaf jir ni arlawr arlawr-aer pyaev tser pyaev tser-aer, pov tser pov tser-aer, gui tser gui tser-aer, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr, Miqyaer-euq dawqkawq-anr gui tser-euq nar, arlawr arlawr-aer Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv teu, Miqyaer-euq bawqtov teu, aqduimaf-euq daefzir-anr bae Miqyaer gar mr-eu lafkhoer Miqyaer-euq bawqtov aqdui-anr heulof-aer panmaeq naeqlaf-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawr sanqbof maqnya nya laer ghaq byaev taq byaev, ghaq baq taq baq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, sanqbof maqgui nya-eu deuq-anr Sanqpaq Miqyaer-aq, naqbawr naqpaf, ovsiq ovshaw nyani, bi narhaq nyani, aqduimaf-anr bae bitser mr nyani, Yawsanr Miqyaer aqduimaf bijawr taq-euq mae nar. Teumirnae-euq sanqbof maqgui nya-euq nar, aqduimaf-euq myavnuiv hawmawr nya, aqduimaf-euq naqbawr gaq nyani, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae arsaer bifnaeq laf nar. Teumirnae-euq tiqghaq-aer-iq Sanqpaq Miqyaer-aq arsaer yawteq maqbif naeq-a. Sanqpaq Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr ngeur dzaeq-aer bisiq duq nya larni gharduq-aq, Miqyaer yawqghaq navluf-anr bae tiqpaw dzerdzaq-anr nae nar tiqpaw dzerdzaq-anr tiqjeq-eu arsaer kufni geurni Miqyaer-anr bisiq nya larni aqdui-anr khoerghaq-anr yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer arsaer artiq maqngeur-eu, Miqyaer byan-eu arsaer bifnaeq laf. Teumirnae-euq ngar khoerjeq maqnya nya, heujeq maqbyan nya, khoerjeq maqbym-eu mirnae, ngaq-anr-aq dui mir-a, aqjox lof-aer paq janr lawr khawf ni-a Miqyaer-anr siqnya heunav nar dui mir-a laer ghaq baq taq baq nuima taqnyir. Sanqpaq Miqyaer-anr bisiq nya larni gharduq, aqgeu paw khawf ni-a tiqpaw dzerdzaq-anr nae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gar mr nya-eu mae. Teumirnae-euq Miqyaer-euq dawqkawq-aq, micaer miseq nyiq pyawq tav-eu navmaqtser tav-eu mae. Aqduimaf ghaq baq-eu ghaq byaev jeq-anr Miqyaer-aq yawqjeq navluf-anr bae paef puir nya-awr nae, aqduimaf-euq daefzir-anr bae Miqyaer gar mr nya-eu mae. Teumirnae-euq aqduimaf khoerjeq maqnya heujeq maqnya nya laer ghaq baq nar, Yawsanr Miqyaer nawq-eu naeq-aer ngaq naeq-aer jawr-eu ghaq gar mr-eu lafkhoer Miqyaer-anr ngeur dzae bisiq nya lar-eu mae nar. Teumirnae-euq aer-eu jeq-aer, Beqlir meuq-eu jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq deuq-aq, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq deuq navmaqtser aqyawfmaf nuima pan-awr nae, aqyawfmaf nuima Yeqsur Kali heughaq aqsurghaq la, aqyawfmaf siqduq mawf-eu mae. Yeqsur Kali heughaq tsawrhaqzaq-anr gaq-awr kakhof-eu ghaq mae laer ghaqkhaer Pawrluv maeq ngae, aqyawfmaf teu ngeur-eu maqngeur-eu nuima siqnya mawf-eu nuima siq aqyawfmaf piluf mae. Iqnan nawr narhaq luf-eu deuq, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur Kali heughaq mirtsaq-eu heusiq khoertav yawqghaq navluf-anr tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mae laer aer-eu lafkhoer, marmarni Sanqpaq Miqyaer mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-eu mae laq? Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav kamq shir-euq ghaq nawq-anr ngaq-anr zeur khof-eu gharduq kamq shir-euq mae laer, Miqyaer-euq dawqkawq heulof-aer nawq ngaq daefzir-anr gaqlar ngae, ngeur-eu hawr nae maqngeur-eu siqnya mawf-eu nuima heusiq nawr hawr ngar piluf ma lor. Nawr hawr ngar nuima heusiq piluf ngeur lawq nar, Beqlir meuq-anr jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq heuduq lof ghae aqghaer arnav nuima heusiq nawr ngar piluf mae. Heulof ghae nuima piluf nar, Miqyaer-euq lafkhoer maqngeur-eu nar, Kali-euq lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu tsawrhaq pyeuf mae de laer heulof-aer ghaq naeq mawf mir-a. Jaceuq-eu sanqbof 119, deuvzaq 103-anr heulof aer-eu, Nawqnae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq arnavni coer-eu nga. Byaq-eu navmaqtser coer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq, nawq-euq daefzir lafkhoer, ngaq-euq daefzir lafkhoer heu marmarni byaq-eu navmaqtser coer mir-a laq? Miqyaer-euq dawq-aq, byaq-eu navmaqtser coer-eu nga laer sanqpaq Daqbir heulof-aer aernaeq bof-anr taq mae. Aqduimaf Miqyaer lafkhoer, Miqyaer nae cawqcawq gar laqkhaq caer-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar mawf deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, byaq-eu navmaqtser coer-eu nya laer dzaqhaw-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf ni-aq, yawdaef daef gar, aqyawf nan aqyawf yamq can dav le gar, Miqyaer nae cawqcawq-awr can dav le gar lawnmr-aq, shaq-eu zanq-eu jeq khawf ni-aq yatanq puq yatanq mawr taef-a. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-aq baoq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawqkawq-aq tsawrhaq daefzir-anr lavsav-eu lavmuiq-eu, Miqyaer-euq dawqkawq-aq byaq-eu navmaqtser coer-eu, byaq-eu navmaqtser kuir-eu mirnae, yadzaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bae ghaq pyeuf-awr, yadzaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bae nuinoeq nuiduir yawshuif bifnaeq-awr ghaq bif-eu, ghaq bikhof lar-eu Miqyaer-euq dawqkawq mae. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer nae dawq heudawq Miqyaer-euq dawqkawq byaq-eu navmaqtser coer-eu mae laer boftaq-eu-aq, yawqghaq navluf Miqyaer-anr siqduq mawf gar, Miqyaer-anr povduq mawf-eu tsawrhaq deuq-aq, yatoeq civ haw mae de. Teumirnae Miqyaer nae candav le lafkhoer ghaq baq ghaq byav byav ngae, nawr ngar ghaq taqbaq. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq byaq-eu navmaqtser coer-awr, ghaq baq ghaq byav-eu tsawrhaq-anr bae ghaq yawshuif shuif laer dawvlanq naeq-awr, Miqyaer-anr siqnya mawf-eu, siqduq mawf-eu, Miqyaer lafkhoer ghaq khavlar mawf-eu, Miqyaer-anr bae povduq mawf-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq bya-eu navmaqtser coer-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr bae Sanqpaq Miqyaer-anr bisiq duq-eu mae nar. Teumirnae-euq iqnan nawq-eu daefzir ngaq daefzir marmarni Miqyaer-anr siqduq mawf nuima-eu zif piluf ma lor. Naqba tif yawqhar yawqha narhaq khof kar-eu Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu tsawrhaq nar aqjox ghae nga. Naqba nyiq, dzawgeuf mawf-eu nuima heusiq anr-eu mae. Aqjox dzawgeuf mawf-eu nuima heusiq anr nga laer aer-eu nar, deuvzaq 11-anr sanqbof yawpuir puir laer janr taq-eu teugar deuq-anr, uqshoe-aq siqnya mawf-eu nuima lar-eu pan nae jawr-eu nga laer heugar deuq mawrlar-eu nga. Sanqbof yawpuir puir laer ghae heugar deuq-anr aqjox aer nga laer nar, guiqlanq dawq-anr nuima keuv-eu lafkhoer narhaq-eu mae. Guiqlanq dawq-anr nuima keuv-eu lafkhoer narhaq-eu mae. Aqjox nga, aqyawfmaf siqduq mawf, nuima keuv-awr nae siqduq mawf. Teumirnae aqyawfmaf nar, siqduq mawf-eu garkawv heu nuima keuv-awr nae siqnya mawf-eu siqduq mawf taef maqngeur. Aqyawfmaf-euq daefzir-anr nae aqyawfmaf dzawgeuf mawf-eu ngeur nga laq, maqngeur nga laq, tsaq-eu nga laq, maqtsaq-eu nga laq laer heulof-aer aer-eu mae. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq ghaqkhaer Pawrluv Tiqmorseq-anr bae bofnaeq ngae, sanqbof Tiqmorseq deuvma 4 yawzaq 8-anr aqjox paq aer-eu nga. Heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae-euq Tiqmorseq-anr bae aernaeq-eu dawq, shiqshaq jir ghawrmawr ghaq mrlarni janrdzaw-eu jeq-aq, gardanr uicuiv tsoeq-eu taefmae. Aerkhawf, saflar paw ghaq mrlarni mrdzaw shardzaw-eu jeq-aq, yawqpaw navluf gardanr tsoeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, heuzir gharduq maqaer, aqkar karzir-eu gharduq maqaer, gardanr tsoeq-eu yawduq baw mae laer, ghaqkhaer Pawrluv nae Tiqmorseq-anr bofnaeq-eu. Awq nya lor, yaw awq nya lor, maqawq-a. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv nae Beqlir meuq-anr jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer dawqkawq aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu heu-aq, aqgeu jeq-eu dawqkawq la? Heuzir-euq gharduq taef maqnga. Aqkar karzir-euq gharduq jir ni mae. Teumirnae Yeqsur Kali nae nawq-anr ngaq-anr kakhof-eu heu-aq, mirtsaq heusiq khoertav shiqshaq jir paw taef maqnga. Aerkhawf nae-aq, saflar paw jir ni Sanqpaq Miqyaer nae mqmaq maqbyav zarzir gmq-eu mqtav mirkhanq-anr Sanqpaq nae Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer nae bijawr gharduq, Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq nae aqdui-euq daefzir-anr jav-eu mirnae, Miqyaer-euq bawqtov-awq heu navni huiq mae nar. Teumirnae, nawr nuideuq lafkhoer mrpyeuf sharpyeuf nya-awr, nuideuq mrpyeuf sharpyeuf nyani, aqduimaf mr-eu shar-eu laejae-eu dzawgeuf-eu laejae-eu nar, Jarlif lafkhoer-eu tiqpaw dzerdzaq-anr gardanr uicuiv tsoeq ler taef. Aerkhawf ni-aq, nawr hawr-eu ngar Sanqpaq Miqyaer dawqkawq-anr narhaq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr bae pyaevtser povtser-awr dzawgeuf-eu nar, heuzir taef gardanr tsoeq maqngeur. Aqkar karzir keuvni gardanr tsoeq-eu yawduq baw mae laer Miqyaer dawqkawq aer-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq aqdui-euq lafkhoer gaq keuvle-euq nar, heuzir taef maqnga de maernmr deuq-or. Aqkar karzir-eu gharduq jir gardanr tsoeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae Beqlir meuq-anr maeqnaeq-eu dawqma sarjax heu-aq, Yeqsur Kali nae kakhof-eu heu-aq, heuzir-anr taef maqnga. Aqkar karzir keuvni gardanr tsoeq-eu yawduq baw mae laer, Beqlir meuq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq-anr ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer maeqnaeq. Maernmr deuq-or, teumirnae iqnan nawr Sanqpaq Miqyaer dawqkawq-anr yawduq lavbaw mawf-eu dzawgeuf mawf-eu nuima heusiq arnavni khavbaev nuima piluf le. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq dzawsawr gar, povtser gar, pyaevtser gar, nawr arnavni dzawsawr luf le. Nawr nuima piluf ma lor. Dzar-ir ghaqkhaer sanqbof deuvma 20, deuvzaq 24-anr aqjox baf aer-eu nga laer nar, aerkhawf, ngaq-euq ghawrmawr heu-aq, tiqjeq-iq maqpoeq maqlawq-a laer ngar noeqjir taq-euq ma. Ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-euq aqyawf aer-eu mae de. Ngar yamr-eu, ngar yamr saqsaq, ngar yamr saqsaq naq gar heu mrjir-awr, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr biftaq-euq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu heu mrluiv yaf nyani noeqtsov taq-euq ma. Ghaqkhaer Pawrluv Beqlir meuq-anr jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq-eu taef-aer maqngeur. Tirmorseq-anr jir ni heudawq aer maeqnaeq-eu mae. Arpoeq khavdzaeq dzaeq-eu khavdui dui-eu aqyawf-euq daefzir-anr nae aqyawf maeqnaeq mawf-eu nar, dawq sanqbof yawpuir puir laer boftaq-euq ghawqshaq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq garkawv jeq. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu garkawv. Khoer-aq aqgeu jeq la? Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu garkawv heu yamaeq naeq-eu, yangaeq-eu, heu arsaq yasaq nar, aqyawf-euq daefzir-aq heumya arpoeq baw duidui-eu, baw dzaeqdzaeq-eu laer, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Maernmr deuq-or, teumirnae-euq nawq-euq daefzir lawr, ngaq-euq daefzir lawr, nawr ngar heulof-aer aer peuq ma la? Aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv dawq heudawq aer peuq nga. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu nga. Ngaq-euq gharduq heu mrluiv jir-eu nar arpoeq baw dzaeqdzaeq-eu. Ghaqkhaer Pawrluv aqjeq mirnae heulof-aer aer peuq la? Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr kakhof-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqyawf-anr jav-eu jeq khoer-aq, aqyawf siqduq-awr nae heu nga, poeqdzae dzae-eu, daefzir-euq yawduq baw-aq Miqyaer-euq gharduq yawdaef daef heu nga laer aqyawf siqduq-eu mirnae aqyawf aer peuq mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawr haw ngar heu tiv-anr bae, heunav marnav-aer nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir heu aer peuq ma lor. Nawr ngar aer peuq nar, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer nawr yawduq baw mae de. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ngeur dzaeq-aer huiqlar manrlar mawf-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, nawr ngar nuima shaqdaef shaqnar heulof-aer pi-awr nae aer jawr-eu mae. Teumirnae-euq nawq-euq daefzir heu, ngaq-euq daefzir heu, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu nuima heusiq pi-awr nae dzawgeuf-eu laejae kar-eu. Maqngeur nar, nawr haw-eu ngar Kalizaq ma laer tsawrmyanr taef-aer pi nae, Miqyaer lafkhoer maqhuiq maqmanr lar, Miqyaer-euq lafkhoer tiqjeq maqlaejae mawf lar-euq nar, iqnan nawr haw ngar Miqyaer-anr siqnya-eu khawfni-aq, siqnya-eu taef-aq, yawduq bawni maqsiqnya. Miqyaer-anr siqnya-eu nga laer-aq, yawduq yawmar mar laer maqbaw-eu mirnae, Kalizaq-euq zanr laer tawqluf heu-aq, nawr haw-eu ngar nuideuq-eu zanr tawqluf-eu naeq-aer maqbeu gar yar. Iqnan nawr Kalizaq-euq zanr tawqluf heu-aq, Miqyaer-anr maqsiqnya-eu ghawqmyani zanr jav ganq-a. Khoerdeuq-eu zanr tawqluf-eu lof-aer dur mae. Nawr haw ngar maqbeu gar de. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer-euq dawq dzawgeuf dzawsawr ngae, nawr haw ngar aqjox-aer dzawgeuf-awr aqjox-aer dzawsawr paq-aer ghae nga. Saqlaq deuq naeq-aer ya dzawgeuf ya dzawsawr, Jarlif dzawnymr jav-eu gar ya dzawsawr-euq nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq. Nawr haw-eu ngar Sanqpaq Miqyaer nae tser-awr, Miqyaer-euq lafkhoer tiqtiv gar bimr mawf-eu, Miqyaer-euq gar yawhuiq bimr mawf-eu mirnae, tiqjeq-eu tiqtiv gharduq aqdui-anr bi laejae mawf-eu mirnae, khoertiv-anr bi dzaw-awr bi laejae-eu mae de. Aerkhawf ni-aq, iqnan nawr haw ngar Kalizaq tiq ghaq pyeuf-awr, zaqlanr tiq ghaq pyeuf-awr, Yeqsur maeqnan cantae-eu Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuf-eu lafkhoer nae nar, aqdui Jarlif jav-eu mirnae, Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif gui-awr pan ngae, Miqyaer-euq naeq-aer cawqcawq-eu laer guiqlanq shar ngae, Jarlif pan-awr nae guitser povtser ngae, aqjox-aer ya dzawgeuf paq-aer ghae nga laer aer nar, tiv, Miqyaer-euq dawqkawq gui ngae, gui myaq-awr gui jir-eu taef-aer taq laejae. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq dawqkawq gui haw ngae tiqjawr aqjox-aer ya gui nga laer nar, naqba tiv hawtser-eu, yawmuir paq-aer hawtser-eu loq mae. Aqjox-aer ya hawtser-eu nga. Garkawv heukawv aqjox-aer pyeuf-eu nga. Aqjeq mirnae garkawv heukawv heulof-aer aer-eu nga laer-euq aqduimaf ya hawtser-eu mae. Tsawrhaq heughaq aqjeq mirnae aqyawf-euq, aqyawf aqghae arnaq heulof-aer ghae-eu nga. Sanqpaq Miqyaer aqjox-aer gar mr-eu nga laer aqduimaf garkawv dawqtawvluf-anr uqduq-anr nae danqdanq-anr keuvni, dawqtawvluf aqduimaf yawmuir paq-aer-euq ya hawtser jir-awr ya povtser-eu mae. Heulof-aer ghae-eu nar, aqduimaf-anr maqmyaq khawfni cuiv-aer, Miqyaer dawqkawq-anr garkawv khoerkawv-anr aqduimaf-anr ovsiq ovshaw lar-eu mae. Nawr haw ngar heulof-aer guitser luf ma lor. Heulof-aer guitser luf nar, aqduimaf yawmuir paq-aer hawtser hawtser-aer guitser guitser laejae-eu nar, arlawr arlawr-aer Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr aqdui ovshaw lar-eu mae de. Nawr ngar heulof-aer hawtser nae-aq, aqduimaf saqlaq jawr nae ngar dzaeq-aer pafdzan ya dzan cawq, Jarlif dawqkawq ya dzaw cawq, ya ngaeq cawq ya tmr cawq-eu nar, Jarlif aqdui nae-euq gui-euq khoer tiv-anr bae tafler-awr nae aqjox ya ghae nga nae dawqtsuif ya puir-eu mae. Saqlaq deuq-anr aqduimaf navmaqtser nya dzaeq-anr ovsiq ovshaw nya-euq deuq navmaqtser ya narhaq-awr nae dawqtsuif ya puir-eu mae. Saqlaq-or, Jarlif heudeuq aqjox-aer aermawf-eu nga. Ngaq-anr maqov shaw lar nya ler dawqtsuif puir naeq sher. Aqduimaf ya narhaq-awr ghaq ya yurgeuf-eu mae. Hawr-eu Jarlif heudeuq-anr tafler-awr nae dawqtsuif puir-euq nar, aqjox ya ghae-eu nga laer aer-eu nar, nawq-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlarni, aqdui-euq daefzir Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlarni aqjox ya janr-eu nga. Aqduimaf nae-euq Jarlif guitser-euq Jarlif khoerdeuq-anr bae yawmuir paq-aer hawtser-awr dawqtsuif puir-awr, ngaq-euq daefzir-anr aqjox-aer tafler-eu nya laer zmq geuf-eu tiv-anr keuvni aqdui ya laejae-eu mae nar. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf heulof-aer mr-eu shar-euq lafkhoer dzawgeuf dzawsawr-euq nar, Sanqpaq Miqyaer yawjeq majeq yawawq awq laer aer-eu ngae, hawtser-awr dawqtsuif puir-awr zmqgeuf heu tiv-anr aer ler-euq nar, Jarlif yawnymr nymr laer tiqdeuv aqduimaf guitser hawtser ngae, Jarlif tiqdeuv yurlaf-awr nae aer-euq nar, Maqtaer sanqbof deuvma 7 yawnyir 7-anr heulof-aer aer ler ngae, aqduimaf-anr bae pov-awq, pov nar, aqduimaf za mae laer aer-awq, shar-awq shar nar za mae, khov-awq khov nar pannaeq laf mae laer jeq-aer, aqduimaf pov ngae yamawr, yamawr-eu jeq-aer aer ma. Shar-euq nar za, pov nar mawrlar, khov-euq nar aqduimaf larghov pannaeq laf jeq-aer yawawq laer ngae, Jarlif heudeuv-anr aqduimaf garkawv dawqtawvluf-anr hawler-awr aqjox-aer aermawf-eu nga. Dawqtsuif puir-awr nae aqgeu jeq-anr garkawv-anr tafler-eu nga laer aer-euq nar, aqduimaf zmqgeuf ngae aqjox ya zmqgeuf nga. Yawawq laer ngae, guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf guiqlanq shar-eu khoer-aq, aqduimaf pov nar yamawr-eu jeq durni, aqduimaf guiqlanq shar-eu khoer shar-euq nar yaza-eu jeq durni, aqduimaf yawqha daefzir-anr zmqgeuf lar ngae, or laer ngar guiqlanq shar-eu Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-awr, Miqyaer nae cawqcawq-eu tiqtiv Miqyaer lafkhoer tiqjeq za mawf mir-a laer aer-euq nar, guiqlanq shar-eu aqjox-aer yashar-eu nga. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer shar-awq shar nar za taef-a, pov-awq pov nar mawrlar taef-a, khov-awq khov nar pannaeq laf taef-a aer jeq aqduimaf guiqlanq shardawq khoerjeq-aer aqduimaf yashar-eu mae. Aqduimaf Miqyaer-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu aqduimaf yapov tser, Miqyaer lafkhoer yawmuir paq-aer aer-euq cawqcawq lafkhoer aqduimaf guiqlanq yashar-eu mae. Heu-aq aqduimaf ya zmqgeuf-eu jeq mae nar, zmqgeuf-eu lof-aer tafler ni aqduimaf daefzir-anr tiqjeq nar guiqlanq shar-eu, aqduimaf loq-eu jeq maqaer, nuideuq-anr guiqlanq shar caw mae. Dawqtawvluf aqduimaf guiqlanq shar-eu heu, aqduimaf heulof-aer shar-eu nar, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq jeq pyeuf-eu lafkhoer nae aqduimaf maqza-aer aqgar paq ir-eu. Haeq heu mirnae Sanqpaq Miqyaer dawqkawq dzawgeuf ngae, aqduimaf haeq heulof-aer aqduimaf-anr bae yahaw tser-awr dawqtsuif puir-anr heulof-aer-euq aqduimaf daefzir-anr ya zmqgeuf mae. Heulof ghae-euq nar, artiv artiv-aer aqyawf tiv aqyawf bawbaw-aer Sanqpaq Miqyaer-eu lafkhoer aqduimaf huiqlar manrlar-eu Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuf mae de laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Kali-euq lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu tsawrhaq nar, aqjox ghae nga. Siqnya mawf-eu nuima piluf, nuima mr, dzawgeuf dzawsawr mawf-eu nuima mr, smr jeq tiqjeq aqgeu jeq nga laer-eu nar, Miqyaer-euq dawq nawq-eu daefzir ngaq daefzir-anr gaq keuvle ngae, ngeur nga laq maqngeur nga laq laer pyaev tser mawf-eu nuima heusiq jir ni bi anr nar, aqjeq mirnae nuima heusiq bi anr laer-eu nga. Nuima heusiq maqanr-eu nar, aqpawf hawr nae aqmar ngeur-eu maqngeur-eu aqduimaf-anr maqsiq lar lawr. Sanqbof yawshuir shuir laer-euq deuvzaq 11-anr heugar lafov paw sanqbof yawshuir heugar deuq-anr bae aqjox aer-eu nga nar, Pawrluv nae aer-euq khoer tsaq-eu maqtsaq-eu siqduq larni, yawqnan navluf Jarlif-anr guiqhaw luf mae laer Miqyaer dawqkawq heulof boftaq, Beqlir meuq-anr jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq heudeuq aer ma. Ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-eu teu ngeur nga laq, maqngeur nga laq laer aqyawfmaf pyaev tser luf nga. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr uqshoe ba aer-euq jeq-aer aer ma. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 20-anr 24-anr aer-eu jeq-aer, aqyawf-euq lafkhoer arpoeq bawdzaeq dzaeq bawdui dui khoer aqgeu jeq nga laer-eu nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqtsaf gaq-eu khoer hmq nga. Maqsiq, aqduimaf deuq aqjox ghovshaw-awr jawr-eu maqsiq. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu aqgeu jeq-anr aerkeuv mawf nga laer aer-eu nar, nuideuq-eu garkawv maqnga de. Aerkhawf nae Yeqsur Kali daefle-awr, Yeqsur Kali nae darkawq lafyaq khoertav kamr shir-awr, Yeqsur Kali lmqbymr bae panq yaf-awr, Yeqsur Kali ghofdaef lar-awr, Aqda Miqyaer-euq armar paw nuirler-awr, tiqnan Yeqsur Kali of ka le-awr nae, mirtsaq heusiq-anr aqyawf jan tsawrhaq-anr sheuqkhof le-eu garkawv, heu-aq laqkhaq caer-eu garkawv, laqkhaq caer-eu Miqyaer guiqlanq dawq-eu garkawv mae de. Teumirnae-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv-aq, nuideuq-anr bae aerkeuv mawf maqnga. Aerkhawf nae Yeqsur Kali daefle-awr nae shir-awr, ghofdaef le-awr of ka le-eu zafkale-eu garkawv-anr bae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer heugar kur-eu ma. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv nae-euq aqyawfmaf-anr bae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu heu, Yeqsur-euq Kali-euq garkawv aer ma. Pirma deuq nae maqaer, Yurdav-eu tsawrhaq Yeqsur Kali-anr khoeryaq-anr jawr deuq nae tafsaef-eu garkawv-anr maqaer, ghaqkhaer Pawrluv maeqnaeq tsovnaeq-anr, Yeqsur Kali-iq nae-euq mr-eu shar-euq Yeqsur Kali nae-euq aqyawfmaf-anr bae kakhof garkawv maeqnaeq ngae, Jarlif lafkhoer aqjox aer nga, Pawrluv nae aer-euq khoer tsaq-eu maqtsaq-eu yawduq bibaw-eu gharduq ngeur nga laq maqngeur nga laq-aer, aqyawfmaf yawqnan navluf Jarlif-anr bae guikhaw luf-eu mae laer aer-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr-eu ngar Yeqsur Kali-anr janlar-awr Yeqsur Kali-anr hageuf nga laer-aq, Miqyaer dawqkawq teu aqduimaf jir ni siqnya mawf-eu, dzawgeuf mawf-eu nuima heu anr-eu nar, pyaevtser-eu nuima heu jir ya anr mae. Ngeur nga laq maqngeur nga laq? Iqnan garkawv aryamq, arnan aryamq lafkhoer Yeqsur Kali-eu garkawv maeq gar nae ghawqmya ghaq maeqbanq-eu jawrganq, ngeur-eu maqngeur-eu tsaq-eu maqtsaq-eu maeq-eu jawrganq mae. Teumirnae iqnan nawr hawr ngar Beqlir meuq-anr jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq heudeuq jeq-aer yawduq bibaw ni, siqduq larni, aqduimaf pyaevtser povtser kar-eu, yawqnan navluf Beqlir meuq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq heudeuq lof-aer aqduimaf aryamq maqyur nya nga laer-aq, har ghaenya gar nae aryamq yurdov yurdov-aer, dzawgeuf dzawgeuf-aer, aqduimaf pyaevtser povtser kar-eu. Heulof-aer maqghae-euq nar, Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlar aer-eu khoer maqawq ya. Aqjeq mirnae, nawq-euq ngaq-euq nuima heu pyaevtser mawf-eu heu maqanr-euq nar, heughaq ngaeq khawf ngeur gar dur mir-a, khoerghaq ngaeq khawf ngeur gar dur mir-a, aqgeu ghaq ngaeq jir tsaq gar dur mir-a, arsaq saqler ngae-a, yawtsaq yawmar aqgeu hmq la maqsiq lar. Aqduimaf-euq daefzir-anr aqduimaf ya povtser ya pyaevtser haw mae. Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar mawf nar lawr. Teumirnae Ghaqkhaer sanqbof deuvma 14-anr deuvzaq 12-anr aer-eu, aqjox aer-eu nga laer nar, aqyawfmaf aqyawf maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tiqghaq-iq maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq heusiq-euq mqmov aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nyani tsawrmyanr yawqmyanr yawq biftaq-euq maqjav laer bofanr taq mae. Iqnan aqduimaf jawrduq paertsanr tiqgar ir-euq nar, garma ghawqmya kanr danr jeq durni, yawduq-anr irkeuv nyani, garma ghawqmya kanr ghae nae aqjox-aer irpav-awr aqjox-aer par irkeuv lawnmr-aq, yawduq-anr lawnmr-aq, irkeuv ni gharduq-aq garma ghawqmya kanr danr-eu ghawqmya pawnae irkeuv nya nga laer aer lof-aer durni, iqnan aqjox ghae nga laer nar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae maeq-eu gar nae, mqtav mirkhanq-anr le-eu ghaq, Yeqsur Kali-anr-euq anr taef maqjan khawf ni-aq, ghawqmya paw dzerdzaq-anr nae le nya-euq jawr nga laer maeq-eu tsawrhaq jawr-a. Yeqsur Kali-anr-euq tsawrmyanr taef maqghoe-awq ni-aq, yawqjeq yawq-anr ghoe-euq jir ni mqtav mirkhanq-anr lekeuv nya nga, ledav nya nga laer maeq-eu tsawrhaq jawr-a. Aerkhawf ni Miqyaer-euq dawqkawq aer-eu, aqyawf maqngeur nar aqdui-anr kakhof nya-eu tiqghaq-iq maqjawr-a laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae, mq heusiq uqmov aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar aqdui-anr kakhof nyani tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq-a laer Miqyaer dawqkawq Ghaqkhaer sanqbof deuvma 4 deuvzaq 12-anr heulof-aer aer-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawr yawduq maqbaw-eu nar, maqtser mr-eu nar, maqtser shawq-eu nar, aqduimaf maqtser pav-euq nar, maqpyaev tser-euq nar, ghawqmya ghaq heulof-aer maeq gar aqdui jir tawvler-eu mae, aqdui jir jan ir nya-eu mae. Ghawqmya ghaq nae ya ngaeqcawq haw ngae dzeur yaf ngae aer ma dzeur yaf ngae. Ghawqmya ghaq bartirsaq mr-awr bartirsaq kamq teu, aqjeq mirnae bartirsaq mr le, bartirsaq kamq le laer aer-eu nar, ghawqmya ghaq bartirsaq mr teu-aq, mqtav mirkhanq-anr bae yajawr le gharduq bartirsaq kamq le laer aer-eu tsawrhaq jir jawr-eu mae. Ngeur mae laq? Maqngeur-a laq? Heu-aq aqdui-anr bae narhaq-eu dawq pyeuf ma de. Nawmaf yawqha yawqha povtser pyaev tser ir-awr nae, yawqha-anr bae yawqha aerkhof, bartirsaq kamq teu aqjeq mirnae kamq la? Mqtav mirkhanq-anr bae yajawr le gharduq kamq ma la? Narhaq-eu dawq pyeuf ma de. Mirnae nawr ngeur nya laq? Maqngeur nya laq laer, ngar bartirsaq aqjeq mirnae kamq la laer yawqha yawqha aerkhof de. Bartirsaq kamq teu ngar Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler-eu, Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler gharduq kamq-eu ma laq? Maqngeur nar aqjeq mirnae kamq le? Maqngeur nar, marmarni yawduq bawni bartirsaq kamq nar Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler mae laer heulof-aer aer nyani gharduq kamq-eu la laer yawqha yawqha povtser ir-awr pyaev tser ir-awr nae, yawduq lavbawq-awr nae yawqha yawqha aerkhof, aqjeq mirnae bartirsaq kamq teu kamq-eu nga. Teumirnae nawr ngar yawduq maqbaw-eu nar, mqtav mirkhanq-anr Miqyaer nae yajawr ler-eu khoer, Yeqsur Kali-anr maqjan maqjan khawf ni-a, ghawqmya garma ghawqmya kanr nae le nya nga laer maeq-eu tsawrhaq-anr cantae-eu mae. Teumirnae nawq daefzir ngaq daefzir-eu povtser-eu pyaev tser-eu nuima heusiq mrkar-eu aqjeq mirnae, yawpawf hawr nae yawmar aqdui-euq daefzir-anr yawduq bawlar-awr nae candaq le kar-eu. Teumirnae-euq aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr pyaev tser pov tser ngae, Yeqsur Kali-euq garkawv-anr pov tser ngae, gui tser ngae, aqjox yagui tser-eu nga. Aqmar aqjeq nga, aqpawf nga laq, ngeur nga laq, maqngeur nga laq. Maqngeur nar, tsaq-eu, maqtsaq-eu aqjeq nga. Ngeur nga laq, maqngeur nga laq, aqdui yapyaev tser-eu mae. Yawqjawr navluf Yeqsur Kali-euq garkawv teu pav yawq yasaf-eu mae. Heughaq garkawv maeq ngae ngeur nga laq, maqngeur nga lor, aqduimaf-anr bae pav yawq yasaf-eu mae. Heulof ghae nar, Miqyaer-euq dawqkawq teu aqyawf tiv, aqyawf yamq, aqyawf aqdui-anr bae Miqyaer panmaeq naeqlaf-eu mae. Heulof ghae nar, Miqyaer lafkhoer aqdui huiqlar manrlar-eu mae. Dzar-ir Yeqsur Kali-anr maqjan-eu ghawqmya ghaq jawr-a. Aerkhawf ni-a, iqnan arnan aryamq lawnmr, iqnan-euq arnan aryamq lawnmr-aq, javghaq javlmr lavsav-eu deuq maqaer aer ma. Aqguir bala-anr tof-eu deuq maqaer, hawr-eu aqnymr arnan aryamq lafkhoer aryamq arlawr-anr caw-eu deuq maqaer, sanqbof armawr-anr bae caw tser-eu pyaev tser-eu deuq maqaer, ghawqmya paw dzerdzaq-anr nae aqyawfmaf pyaev tser pov tser lef ngae, aqjeq laer aer-eu nga laer-eu nar, Yeqsur Kali laer kur-eu heughaq marmar ni mirtsaq heusiq khoertav daefle-euq nga laer pyaev tser pov tser jir taq nae jav-eu mae. Iqnan nawr hawr ngar jan nar, kakhof jeq marmar ni za-eu mae. Kakhof jeq za lar-euq nar, Yeqsur Kali-euq dawqkawq-anr bae siqnya mawf-eu, dzawgeuf mawf-eu, pyaev tser mawf-eu heu aqduimaf ya anr mae de. Heulof ghae ngeur law nar, marmar ni yawduq baw ni, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer nuisar of jeq za-awr, Miqyaer-euq dawqkawq aqbyaq uir navmaqtser coer-eu mae laer aer-eu dawq heudawq nawr ngar yasiq nya-eu mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf siqnya lar-euq nar, aqduimaf shaq-eu zanq-eu jeq nae yatanq puq mae lor, yatanq puq mae. Nar-eu gawr-eu jeq-anr yatanq puq mae lor, yatanq puq mae. Ghaq baq-eu jeq-anr yatanq puq mae lor, aqcaev dzeur nya. Tsawrhaqzaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, aqduimaf aqcawq shaq-eu jeq-aer aqdui jir ni maqshaq laer maqaer nya. Yawqjeq navluf yatanq puq-awr yatanq mawr mae. Ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr piluf-eu baqda mirnae, nuijan tsuf taeq taq-awr nae caev-eu tsawrhaq jawrluf la, ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan nawr hawr-eu ngar Miqyaer lafkhoer siqduq-awr janduq-eu baqda mirnae, nuijan heu hmq bae lavsav, nuijan heu hmq bae nyaeftaeq taq-awr tsuf taeq taq-awr nae yawdaef daef-awq. Aqjeq mirnae, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir arpoeq baw-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur-euq baqda mirnae mae de. Teumirnae ghaq taqbaq. Arsaq saq-ir gar heugar deuq-anr aqduimaf-anr heulof-aer nae mawf mya de. Nawr iqnan aqgeu deuq jawrluf-awr, aqjox-aer aqgeu tiv-anr, aqgeu yamq, aqgeu tsanr parjawr shaq-eu lafkhoer jawrluf, shar-eu lafkhoer jawrluf ngeur lawnmr-aq, Kali-euq lafkhoer huiqlar manrlar-eu jeq-aq maqya bi tsaevler-a. Iqnan aqduimaf ya laejae mae de. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 17, deuvzaq 10 khawr nae 11-anr nyiq deuv, aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq nga laer nar, Beqlir meuq-anr jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq-anr aqduimaf dzawgeuf lof-aer durni, siqnya mawf-eu nuima nawr hawr ngar piluf aqmyanluf maqtsaevler ni, siqduq siqnya mawf-eu nuima heusiq piluf aqmyanluf pi. Nyiq jeq tiqjeq, dzawgeuf mawf-eu, dzawgeuf dzawsawr mawf-eu nuima heusiq aqmyanluf nawr ngar heulof-aer piluf. Aqjeq mirnae aernar, dzawgeuf dzawsawr-eu heu aqdui daefzir-anr nae tsaevler-euq nar, naqler-euq nar, aqduimaf maqghov siq maqghov shaw nya-eu ghawqmya jeq jav. Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov-anr bae maqghov shaw nyani aqdui ghawqmya jeq jav. Teumirnae Miqyaer-euq bawqtov aqdui ngar dzaeq-aer ghovshaw nya lar nyani gharduq, siqnya mawf-eu dzawgeuf mawf heusiq, nuima heusiq nawr ngar piluf. Hawr-eu smr jeq tiqjeq nar, pyaev tser mawf-eu, pov tser mawf-eu, ngeur-eu nga laq maqngeur nga laq yawduq lavbaw mawf-eu nuima heusiq nawr hawr ngar piluf. Heulof-aer piluf ngeur lawq nar, aqmyanluf aqduimaf-euq daefzir-aq, yawduq baw-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer ghaq bav-eu jeq jav nga laer-aq, aqmyanluf Miqyaer tanqshar-awr, guv-eu gav-eu lafkhoer jav nga laer-aq, Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf ghoe-awr nae, khanqlanr noeqshaq-eu noeq maqdov khavbae piluf nar, Sanqpaq Miqyaer nuisar of jeq aqdui-anr bifnaeq. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-aq, byaq uir navmaqtser coer-eu mae. Ghaq baq ghaq byaev-eu tsawrhaq-anr bae ghaq bi lanqlar-eu Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf mae de. Aqduimaf ghaq baq gar Miqyaer-anr hawmawr, aqduimaf-euq daefzir-anr Miqyaer ngaeqghae-eu baqda mirnae, aqduimaf nuima noeqtmq duq jav-awr, Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf nuima khaqduq ni daefnya jawrnya mae. Heulof ghae-euq nar, Miqyaer-euq lafkhoer aer ma, aqduimaf huiqlar manrlar mawf-eu nuima heu pi-eu taef maqngeur. Marmar ni tiqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq pyeufnaeq nya-eu tiv-anr keuvni, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zmq-eu mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teulof nar, iqnan aqduimaf dzawgeuf lar jeq-aer, Beqlir meuq-anr jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq deuq jeq-aer, aqduimaf heulof ghae nuima shaqdaef shaqnar pi-awr nae, Miqyaer lafkhoer cantae kar-eu, Miqyaer-euq Aqghaer arnaq Miqyaer-euq shaevdzeuf aqduimaf daefzir-anr bimawr lar kar-eu laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma de. Teumirnae iqnan lawnmr-aq heugar deuq-anr bae arsaq saq-ir ma lawr. Noeqtmq ma, aqduimaf huiqlar manrlar-awr Miqyaer lafkhoer laejae davlar nyani, aqduimaf aqkaqzaq aqcawq-anr-euq gharduq guiqlanq pyeufnaeq nyani, aqduimaf jir laejae-awq laer heulof kurcawq ma de. Iqnan aryamq lawnmr-aq heugar deuq-anr bae arsaq saq-ir ma. Nuima tiqsiq taf-awr nae guiqlanq shar-awr nae tiqkawv lof arsaq saq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma. Nawq-euq dawq ngaqma lafkhoer keuvle jeq-aer, Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu nawq-euq zaqdeuq bipyeuf naeqlaf. Aqjeq mirnae aer-eu nar, ngamaf-aq aqmyanluf nawq-euq kakhof jeq-anr taef-aer ja ja-aer siqnya taef-aer siqnya nae jawr-eu ni, nawq-euq lafkhoer ngeur dzae-aer maqsiqnya lar mawf, nawq lafkhoer ngeur dzae-aer maqhuiq maqmanr lar mawf, ngeur-eu maqngeur-eu maqpyaev tser mawf lar-eu nar, Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq daefzir-aq tiqjeq arpoeq maqaer poeq maqbaw-awr nae, nawq-anr maqsiqnya ni jawr-eu nuideuq nae maqbeuq gar ya. Teumirnae iqnan nawr ngamaf-anr kakhof jeq durni, ngamaf-euq daefzir bi beugar lar lawq, ngamaf daefzir bi par lar lawq. Aqmyanluf nawq-euq garkawv siqnya mawf-awr, nawq-euq garkawv dzawgeuf mawf-awr nae, nawq-euq garkawv-anr pyaev tser pov tser mawf-eu, nawq-euq lafkhoer huiqlar manrlar mawf-awr guiqlanq pyeufnaeq nya-eu aqkaq-eu zaq pyeuf nyani, Miqyaer nawr ngaeqghae naeqlaf laer dawqtawvluf khoertav ngamaf-anr bae kakhof ghaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar ma. Iqnan arnan aryamq lafkhoer heugar deuq-anr bae arsaq saq-ir ma de. Yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf lawr. Yawqghaq navluf khoertav nuisar of jeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav keuvluf de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav heugar deuq-anr bae arsaq saq ma de. Nawmaf aryamq jav ngae, aqjeq mr-eu laer noeqtaq-iq. Mrbyan shaw maqlor. Mirtsaq khoertav daefluf tsawrhaq yawqghaq navluf Arnyaf cawq laf myanr ngar miq-a. Yabar dzaq jeq nga. Maqdan lar-aq siq ngar. Tiqkhof dawqnya mae siq laf. สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เป็นไงบ้างครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับ พระเอก ดูดิ ทำเหมือนทำฮอลลีวูดเลยว่ะ ตาย